Si Muḥ Umḥend a wi k-id-yerran. Aẓar. D tadwilt sɣur Wrida Sider. Azul, mselxir merra fell-awen, i kunwi, i kunemti, ad d-yeqqimen akka yid-neɣ iḍ-agi. Ass-agi, ad nruḥ alamma d Ṣwameɛ, anaẓur d ilemẓi, deg iseggasen-agi akk ineggura i d-yebda. Wagi Ṣaf Ǧaɛfer, ad k-iniɣ azul, u tanemmirt, wa sslama-inek ɣef lmujin n Radyu Tis Snat. Azul fell-am a Wrida, ad am-iniɣ tamezwarut, tanemmirt ɣef tinnubga-agi, quand même tgiḍ-iyi leqder. Ɛṭikem ṣaḥa. Nekk akka d anaẓur n taddart n Ṣwameɛ, n tɣiwant n Ṣwameɛ daɣen. Je suis un artiste dans le genre, c'est une fusion entre le chaâbi kabyle et la musique occidentale, voilà. Nxeddem tamedyazt daɣen. Yelha ma nesdukkel akkagi cceɛbi d leflamanku neɣ cceɛbi d wayen nniḍen, akkenni ad t-nessexleḍ cwiṭ akken ad ɣ-d-yefk lmusiqa, yernu nekni nesɛa lmusiqa weḥd-s. Yernu tesɛa iẓuran-is. Ma d-neṭṭef taẓuri n tmurt n Leqbayel, ad nehder ɣef tẓuri n tmurt n Lezzayer, et plus particulièrement taẓuri n tmurt n Leqbayel. Sur le plan instrumental, on n'a pas assez d'instruments. Nesɛa taqwict akken neqqar neɣ agerbuz, neɣ ṭṭbel, nesɛa lɣiḍa, nesɛa bendayer, nesɛa lɣiḍa-nni n tilut akken s-qqaren. Mi ara nuɣal ar lmusiqat akk i yexdem Muḥemmed Igerbucen, ad tafeḍ akk wigad i d-tuddreḍ daxel-nni, xas akkenni yerna lpyanu, yerna yakk allalen-nni n lmusiqa-nni moderne n tmura tiberraniyin. Tura ma d-neḥku nekkni ɣef la chanson kabyle, melmi d-tebda, ad neṭṭef Ccix Aɛrab Uyezgaren, Lḥesnawi, Sliman Ɛazem, Ccix Nurdin, fell-asen yeɛfu Rebbi merra. Wigad-agi-nni, c'est les premiers artistes kabyles, c'est-à-dire i s-ixedmen une structure musicale i ccna-nneɣ, c'est-à-dire d'un langage international. Nekkni zik diɣ, même teswiɛt-nni yella le colonialisme i tmurt-nneɣ, nettwasteɛmer, donc ur d-iṣaḥ ara nxemmem akk lecɣal-agi, balak d tagi i ɣ-yeṭṭfen ahat. Ad tefḍeɛ Ṭawes Ɛemruc, le travail qu'elle a fait. Xaṭer nekkni la base la chanson kabyle, nekkini ce que je dis. Yella le rythme, yella ucewwiq. Acewwiq d tameṭṭut i t-ixeddmen, il faut le dire. Meḥsub d tameṭṭut nekkni i icennun. Alors que il fut un temps, c'est un tabou, ẓran tameṭṭut, alors qu'à l'origine d tameṭṭut i icennun. Tibuɣarin, acewwiq-nni ma xeddment tiwizi. Donc, à l'origine, d win i d l'âme de la chanson kabyle. Netta xaṭer ṣṣeḥ, la chanson, c'est quoi ? C'est pas la guitare, neɣ anwa k-iqeṣren, la batterie, neɣ dderbuka. C'est pas ça. C'est l'âme. Quand on écoute Yidir, ad nettwali la basse, ad nettwali un piano, ad nettwali une guitare sèche, ad nettwali une guitare électrique. Mais ad tesleḍ d taqbaylit. Crif Xeddam, ad tesleḍ ixeddem l'oriental, mais d taqbaylit. Netta ṣṣeḥ, c'est l'âme de la chanson kabyle i ilaq ad neddem. Nesɛa lxanat-nneɣ, nesɛa la façon amek i nettcewwiq, nesɛa la façon amek i nettcebbiḥ ccna-nneɣ, c'est authentique. Yella le rythme, le rythme nekkini, personnellement, j'ai fait quelques recherches ɣef le rythme kabyle. Ufiɣ-d belli nesɛa, par exemple, le 4-4 taɛebbasit. Nekkni dagi ṭṭbel, aṭas i iǧeɛlen ṭṭbel yiwen kan, netta xaṭi. La région-nneɣ ad teṭṭfeḍ lǧiha Iwaḍiyen, terreḍ akkin, ad tawin qqaren-asen ṭṭbel tiyita taɛebbasit. Tafeḍ yiwen d tiqewwict neɣ d ṭṭbel, wayeḍ d abendayer. Le rythme, il est différent ɣef igad-agi yekkaten tawasift. Yidir, c'est ce qu'elle a fait. Fell-as yeɛfu Rebbi, d ara s-nessaweḍ ṛṛeḥma à cette occasion, c'est un grand artiste que nous avons perdu. La chanson-nni, Zwi-tt rwi-tt. C'est la première chanson i ixedmen i teqbaylit taɛebbasit s la guitare. Alors que c'est possible, il faut partir de cette idée. Ad neddem ṛṛuḥ-nni-nneɣ, c'est-à-dire l'authenticité-nni nesɛa ur tt-sɛan ara wigad nniḍen, ad tt-nexdem après s wallal i m-iɛeǧben ad teffeɣ d taqbaylit. Évidemment, d même asefru yettak-as ṛṛuḥ i ccna n teqbaylit. Xaṭer amek i d-nneṭṭaq, la culture-nneɣ, leɛwayed-nneɣ, tettak-as ṛṛuḥ i ccna-nni. Ma hwa mɣenni s la rock, ma hwa, d'ailleurs, llan akk les styles-agi fi d-nehder. Les Abranis d Leqbayel, Yidir, il fait du moderne, Crif Xeddam, il fait de l'oriental, Lḥesnawi ixeddem cceɛbi. U tella daɣ ḥaǧa nniḍen, tagi c'est important. L'artiste déjà netta s timmad-is, ilaq ad yesɛu un cachet propre à lui. Ines. Ilaq ad d-yawi ciṭuḥ quand même, une touche ines. Tma ilaq ad tesleḍ, par exemple, ad nsel i Yidir neɣ ad nsel i Meɛtub, une grande différence. Il y a une certaine touche akkenni, netta i tt-ixeddmen. C'est ça un artiste normalement, ma ixeddem bnadem dans ce sens, Wrida, je pense ad yaweḍ. Ma nuɣal ar iẓuran akk, ar deffir, ar deffir, nuɣal arma d iseggasen-nni n 20, d icewwiqen i yettɛeddayen di ṛṛadyu, i yebdan di 24, Lla Wnisa, Lla Yamina d Lla Zina. Llant tidak i iḥurben f ayla-nneɣ, iḥurben akk ɣef ccna, ḥurbent ɣef icewwiqen, ḥurbent ɣef twizi, d leɣnat-nni akk i ttawint deg udekkar, di twizi, d ayen akken akk ttawint akk tlawin. Ass-a, d annect-nni i iḥurben akk ɣef ayla-nneɣ, di kullec. Fkan-as amkan meqqren i yidles. Ttruḥeḍ ɣer tmurt i m-iɛeǧben a Wrida, ttaken-as azal mliḥ i ccna. Xaṭer à la fois, il y a le texte, il y a la musique, tella l'interprétation. Donc, s ccna, tzemreḍ ad tesdukleḍ des fois rebɛa tẓuriyin. Ad twaliḍ, c'est des tableaux d-xedmen sur scène. Tu peux exprimer énormément de choses à travers la chanson. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i tzemreḍ ad d-tiniḍ, surtout nekkni s Leqbayel, on donne de l'importance i le texte. Je parle la chanson taqbaylit n ṣṣeḥ, xaṭer acuɣer la société kabyle, seg zik-nneɣ akkagi, nettak azal i wawal. Déjà nesɛedda-d une grande période deg umezruy-nneɣ, ulac tira. Donc d awal i d ṣṣeḥ. D acu-t wawal-agi, tibuɣarin-nni? Ils ont préservé le patrimoine-nni-nneɣ, wwin-aɣ-d les messages-nni n lejdud-nneɣ, am twiziwin, par exemple. Nekkini, j'ai essayé de déchiffrer ayen akken i qqaren. Yiwwas qqaren yiwen wawal akken i twizi, wwiɣ-t-id lǧiha-nni icellaḍen, qqaren-as a bab twizi. Xas akka teqqimeḍ, yiwwas ad tɣermeḍ. Ça explique l'union-nni, ça explique la solidarité-nni gar i tmetti taqbaylit yellan zik. Balak ahat mukan nesɛa ttawil, yesɛa ad nqelleb ɣef ccɣel-agi, balak ad t-naf ya 9 siècles, 10 siècles i yella ccɣel-agi. C'est important. U s wacu? S ccna, s tẓuri. Nekkni taddart-nneɣ ufan deux stèles. C'est un sculpteur i t-ixedmen, c'est un artiste. Netta la sculpture en réalité, c'est un art. U surtout la chanson kabyle. Tesɛedda yiwet n teswiɛt akkenni, les années, fin des années 60, début des années 70 akkenni, tezher mliḥ. Tuli mliḥ la chanson kabyle, ma, parce que llan kra les artistes kemnen. Ils avaient pas d'espace anda ɣennin, d lgirra, voilà. C'est pour ça i la période-nni i ɛummen aṭas, icebbeḥ Rebbi s la période i yellan aṭas inaẓuren deg umezruy n tmurt n Leqbayel. Seg wass-nni akk n 70, ur nettu ara, yella Dda Lmulud, Mulud Mɛemmri, asɣar n tmaziɣt di Lezzayer. Yella daɣenni timeɣriwin-nni akk yettilin di tzeɣwa, di Lmuga, l'Atlas, waya. Yeɛni, imir-nni aṭas i d-ibedden akka, fkan-as lqima. Aẓar. D tadwilt sɣur Wrida Sidar. Aṭas inaẓuren i d-tefka, i d-iffɣen syenna. Ad d-nebder Feṭṭuci Ǧaɛfar, fell-asen yeɛfu Rebbi wigi. Ad d-nebder Ɛmani Muḥend Ameẓyan, wagi nettsellim fell-as, di lɣerba i yella. Feṭṭuci Ǧaɛfar, bon, c'est un grand artiste. Seqsaɣ même igad i yefréquenté et tout, même, je l'ai vu une fois à Alger. Yezdeɣ i Alger. Netta d yiwen unaẓur nniḍen, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est un cousin, Ɛeddur Malek, fell-as yeɛfu Rebbi, yexdem une chanson diɣen, akit sur disque vinyle, enregistré sur la radio, nqeṣṣer un très bon moment, nehder akk ɣef amek i ḥebsen et tout, bon, c'est pour des raisons, sɛan, meḥsub les raisons i ḥebsen, mais c'était des artistes vraiment, meḥsub ur kcimen ara annar-agi n ccna s tin akken i la frime, neɣ, tsemma c'est des artistes vraiment ḥemmlen lfen. D'ailleurs, nqeṣṣer ɣef ṭṭubba, nqeṣṣer ɣef style, nqeṣṣer sur pas mal de choses. D'ailleurs, pas mal de grands chanteurs i ten-ifréquentin yimdanen-agi. Ɛmur Ɛebdennur à l'époque, Waɛzib Muḥend Ameẓyan, d'ailleurs, c'est des amis akk, myussanen. Llan ttqeṣṣiren di miri Café Glacier i s-qqaren, neɣ Tonton Ville. Din akk i ttemlilin inaẓuren, la Kabylie entière. Feṭṭuci Ǧaɛfar, par contre, i taddart-iw, d wagi i ixemmen aṭas, i yeskelsen aṭas n tezlatin. C'est pour ça meḥsub i d-sṭuqteɣ fell-as awal, mačči d tittuna n wiyaḍ, neɣ, parce que wagi aṭas n tezlatin i yexdem. Mi akka am Ɛemmani, nekkni neqqar-as Mumuc, le pseudonyme-nni, c'est Mumuc. Nekkini, personnellement, j'ai vu deux disques vinyles-ines. Yefka-yaten-id mmi-s n gma-s, Docteur Ɛemmani, nettsellim fell-as. Ad d-rreɣ akk le patrimoine-agi, inaẓuren-agi n taddart-iw, axaṭer wigi dagi d-bedreɣ tura d taddart-iw. Yella Ɛeddul daɣ weḥd-sen, c'est un artiste. Sans parler des musiciens, nesɛa zik yiwen Lfad Menwala, fell-as yeɛfu Rebbi, c'est un percussionniste. Après, nesɛa diɣ i tuddar à côté taddart-iw n Ṣwameɛ, Buɛetba, par exemple, c'est un artiste zik qqaren-as Ɛerban Muḥend. Dda Muḥend Iɛerbiwen i sen-qqaren nekkni lǧiha-nni, neɣ nettsellim fell-as, yella ar tura, c'est un artiste, d'ailleurs, yella diɣ i lǧiha n taddart n Lbeɣzli, qqaren-as Si Muḥend Aqeṣṣari, il est très connu, c'est un percussionniste, c'est un parolier, c'est un compositeur. Aṭas les grands chanteurs umi yexdem, vraiment yesɛa une carrière meqqret mliḥ Si Muḥend Aqeṣṣari. Yella yiwen ḥemmleɣ-t mliḥ, d'ailleurs tura nettemẓar, Si Crif Leɣli, d'ailleurs je lui passe un chaleureux bonjour, ttsellimeɣ fell-ak a Si Crif aṭas aṭas. C'est un grand poète. Xaṭer zik Si Crif yella ixeddem i Alger. Aṭas les chanteurs i t-id-iqesden, ixeddem akka akk i tleḥḥu ccna n teqbaylit imir. Nekk d'ailleurs chaque fois ma xedmeɣ tamedyazt, je dois meḥsub ad tɛedda laboratoire n Si Crif. À chaque fois je fais comme ça. C'est quelqu'un ttqadareɣ, c'est quelqu'un vraiment ḥemmleɣ ad critiquer lxedma-inu. Ḥemmleɣ-t deg yiwet lḥaǧa, il est objectif. Tsemma, c'est-à-dire, il critique pas pour critiquer. Voilà, wagi, après, tella une autre génération inaẓuren. Yella Muḥemmed Buruḥ, yella Sid Ɛli Ṭaher, yella Rabeḥ Ɛlilu, yella Weḥsen Wari, les jeunes-agi nniḍen, yella Faruǧ, taddart i Gergedmimen, yella Faysal deg At Zellay. Tura wigad akk yeddren, ad sen-nini teɣzi n leɛmer, wigad yemmuten fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad nettsellim ɣef Si Crif, wigad akk ixeddmen isefra akka i yinaẓuren, zik llan aṭas. Tura, iseggasen-agi ineggura, uɣalen inaẓuren, yeɛni wigad icennun, wigad icennun, d nitni i ixeddmen isefra i yiman-nsen. Ma tili tegmat yakk di lecɣal-agi txeddmeḍ keččini, k-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u nettsellim aṭas, aṭas ɣef Si Crif, ad s-nini yiwwas ahat ad yili d inebgi n tedwilt-nneɣ Aẓar, akken ad d-nemmeslay akk ɣef cwiṭ f wayen akk i yexdem i yinaẓuren nniḍen, tizlatin akk i cnan wiyaḍ, ayɣer ala, u daɣen d tiɣri i yilmeẓyen, telmeẓyin, wigad-agi akk yebdan cennun, cennun, xeddmen ayen yelhan, meɛna yelha akkagi lemcawra s abeɛḍ imedyazen, i wakken ad ten-id-yerr, ad ṭṭfen di teqbaylit, ad ṭṭfen deg umawal, ad ṭṭfen deg waṭas n tɣawsiwin ara ṭṭfen. Taẓuri a Wrida, nekkini ur d-wwiḍeɣ ara xeddmeɣ ccɣel-agi xeddmeɣ tura, mi lliɣ selleɣ i inaẓuren yellan ttɣennin zik. Donc ur tezmireḍ ad tuɣaleḍ d anaẓur ma ur tesliḍ ara i inaẓuren. Yeqqar-ak yiwen professeur de l'université, Monsieur Deḥmani, ad t-idker Rebbi s lxir, yenna-yak bac ad tuɣaleḍ écrivain, il faut au minimum lire 3000 livres. Yenna-yak sinon tu peux pas devenir écrivain. Anaẓur i m-yehwan yesɛa un artiste i t-yettucin, un artiste ɣur imal iḥemmel ad s-isel kter Rebbi, ur d-nenni ara d tifili yif wayeḍ, xaṭi. Tagi d lewhi. Yella yiwen, am-ini ḥemmleɣ Sliman Ɛazem kter Rebbi, je sais pas, parce que iḥemmel la voix-ines, parce que iḥemmel le style de poésie. Donc anaẓur i m-yehwan yesɛa lmil ar wabeɛḍ inaẓuren. Nekkini personnellement, sur le plan artistique, anwa ḥemmleɣ zik. D'ailleurs, nekk asmi d-bdiɣ lɣenna, ur s-teqqareḍ ara akk wagi ttɣennin tura. Cceɛbi n aqquran n zik, le banjo, ufiɣ-d belli je fais du cceɛbi, mais j'ai pas pu créer. Ur zmireɣ ara ad créer daxel n cceɛbi, ccɣel xedmen kullec. Nekk anwa ḥemmleɣ zik, Lḥesnawi, Lḥesnawi fell-as yeɛfu Rebbi. Ḥemmleɣ winat Ccix Aɛrab Uyezgan zik, wagi meḥsub la playlist-inu zgan llan. Sliman Ɛazem. Après, la génération i d-yernan fell-asen, Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, Yidir, Brahim Izri, wigad-agi akk ḥemmleɣ-asen, selleɣ-asen akk, mais wigi ḥemmleɣ-ten kter n wiyaḍ. Tuci-yi mliḥ, surtout la poésie. D'ailleurs, ma tṛumarkiḍ, c'est des chanteurs ǧehden akk i le texte. Ḥemmleɣ la poésie. D'ailleurs, uqbel ad bduɣ ad sekles tuɣac, la xeddmeɣ la poésie. Akka tettruḥu-yi-d l'inspiration, avec le temps, nettcawar, neqqar-d, ttekkiɣ même i temzizzlin, même si ẓriɣ xuṣṣeɣ, j'étais adolescent à l'époque, mais ttekkiɣ avec des petits poèmes, ad participer juste pour. Et d'ailleurs, wwḍeɣ wala xeddmeɣ tamedyazt iman-iw, ça va. Ur d-nenna ad neẓwer, ma kan nxeddem. Ad k-hduɣ yiwet n tezlit, ttehduɣ akk wigad i ɣ-d-isellen, deg yiwen unaẓur dɣa-nwen, wagi d Feṭṭuc Iǧaɛfer, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad wen-ttehduɣ i kunwi, kunwi d aɣ-d-isellen akk iḍ-agi. Feṭṭuc Iǧaɛfer, syin ad d-nuɣal nkemmel ciṭuḥ umeslay akked Ṣaf Ǧaɛfer. Albaz i d-rebbaɣ, in-as i zzin si tfettaḥ tefsut, a wi tt-yufan ar tama-s, yis i yettibnin lqut. Albaz i d-rebbaɣ, in-as i zzin si tfettaḥ tefsut, a wi tt-yufan ar tama-s, yis i yettibnin lqut. Rret-itt-id ar nurri-tt-id a leɛqel-is. Af lemɛahda smekti-tt-id, ak-d-reṣṣi lehdur-is. Ma tettu xas tebdi-tt-id, ar nurri-tt-id a leɛqel-is. Af lemɛahda smekti-tt-id, ak-d-reṣṣi lehdur-is. S leǧwab-is ɛjel-iyi-d, ma mazal lliɣ deg wul-is. S leǧwab-is ɛjel-iyi-d, ma mazal lliɣ deg wul-is. Zegreɣ allen-iw ɣer lḥara-s, walaɣ-tt tsenned ɣef tewwurt. Mufus mi yezzi umeqyas, terna-yas teɣzi n temzurt. Zegreɣ allen-iw ɣer lḥara-s, walaɣ-tt tsenned ɣef tewwurt. Mufus mi yezzi umeqyas, terna-yas teɣzi n temzurt. Aṭas i ɣlayet lqima-s, d ṣṣif i icebḥen tamurt. Acḥal i ɣlayet lqima-s, d ṣṣif i icebḥen tamurt. Ferneɣ-tt-id gar tjeǧǧigin, yusem lyasmin d lɛember. Rniɣ-tt-id d ul-iw wis sin, ḥesneɣ-tt ugiɣ-as leqrar. Ferneɣ-tt-id gar tjeǧǧigin, yusem lyasmin d lɛember. Rniɣ-tt-id d ul-iw wis sin, ḥesneɣ-tt ugiɣ-as leqrar. A ddunit ḍseɣ di sin, akken kullec aɣ-d-inewwer. A ddunit ḍseɣ di sin, akken kullec aɣ-d-inewwer. Ad nuɣal, ma d ɣur-k mi d-nesla tizlit-agi, tura d mi d-tenniḍ seg llina, tenniḍ-d yewwa wawal acek-it, d akken imezwura-nneɣ teǧhed mliḥ tmedyazt ɣur-sen. Ttaken-as lqima. Iɛedda-d yiwen ubrid Brahim Ṭibi, la chaîne de dɣa, yenna-d, ad nettsellim fell-as, c'est un grand artiste, c'est un monument de la chanson kabyle. Yenna-d yiwen wawal yelha. Yenna-yak, nekkini, ma ad xedmeɣ asefru, d tuqqna n wawalen kan, icebbeḥ Rebbi, mačči d taẓuri. Donc asefru yesɛa bab-is. Awal lɛali, tma ma ak-inin yiwen d afennan, donc ixeddem lḥaǧa, mačči n'importe qui yezmer ad tt-ixdem. Nekkni la chanson kabyle, ayɣer? Surtout le texte, nettak-as azal kter, des fois, Lewnis Ayt Mengellat, par exemple, qqareɣ amedyaz, c'est un monument. Tamedyazt-is tdépassi mliḥ la musique kabyle. Ayɣer nekkni? Parce que tudreḍ-d awal yelha, nufa-d amennuɣ-agi ɣef yidles, d annect-nni icebbeḥ Rebbi i s-yefkan l'importance i usefru, i taɣect taqbaylit kter uẓawan. Après, yewweḍ lweqt tura a Wrida, même si tesɛiḍ un bon texte, sans une belle musique, ça marche pas. En réalité, ils sont complémentaires. Ilaq usefru lɛali, je suis d'accord, mais daɣ tlaq une belle voix, tlaq une belle musique, bac akken ad teddukel. Après, xas txuṣṣ ciṭuḥ la voix-inek, ǧehden sin-nni nniḍen, vous allez compenser le manque-nni. Mais bac ad d-tiniḍ d asefru kan, nekk tagi, tidet kan, je suis contre. Ilaq ad nxeddem asefru, ad nxeddem la musique, ad nxeddem ccna. Dɣa mi d-nettmeslay akk ɣef wayen akka yakk i tettnadiḍ akken ad ɣ-tekkseḥ, axaṭer ilmeẓyen tura ilaq-asen ad nadin akken taẓuri-nni ad teqqim, u ad teffeɣ akkin i tlisa, ad teffeɣ akkin ar tmura tiberraniyin. Ayɣer ur d-nettaf ara amek akken i ɛawden akk i tezlatin n Yidir di tmura n medden, ad ɛawden akk i tezlatin-nneɣ, wicqa, awi-d kan ad ɣ-issinen medden, meɛna ilaq ad afen taẓuri, ad afen ameslay. Uqbel akk ad nkemmel ad d-nsel i yiwet n tezlit-inek, a Ǧaɛfar, Yir asmekti. Iɛedda wayen iɛeddan, ma d nekk ugiɣ ad ttuɣ. Ur yelli wayen yelhan i wakken ar d as-cfuɣ. Iɛedda wayen iɛeddan, ma d nekk ugiɣ ad ttuɣ. Ur yelli wayen yelhan i wakken ar d as-cfuɣ. Tin bɣiɣ giɣ-as amkan, deg wul-iw ur as-tettuɣ. Teǧǧa-yi-d s iwerẓagan, ad ssaɣ deg-s rennuɣ. D uḍan terriḍ ussan-iw, cedhaɣ tafat ad tt-muqleɣ. Yegguma ad yekcem allaɣ-iw, asmi tenniḍ ar k-ǧǧeɣ. D uḍan terriḍ ussan-iw, cedhaɣ tafat ad tt-muqleɣ. Yegguma ad yekcem allaɣ-iw, asmi tenniḍ ar k-ǧǧeɣ. Ass-n teffɣeḍ deg wul-iw, tewwiḍ yid-m tayri-nneɣ. Xas yesla-t umeẓẓuɣ-iw, amek akka sɣur-m i d-yeffeɣ? Anwi s-yennan kemmini yellan tḥemmel-iyi aṭas? Tayri-m deg wul tettnerni, almi i tɛedda tila. Anwi s-yennan kemmini yellan tḥemmel-iyi aṭas? Tayri-m deg wul tettnerni, almi i tɛedda tilas. Teqqleḍ mačči d kemmini, ur terna gar yiḍ d wass. Ffeɣ seg-m d ayenni, amzawan yezzi yiwwas. Ffeɣ seg-m d ayenni, amzawan yezzi yiwwas. Ffeɣ seg-m d ayenni, amzawan yezzi yiwwas. Mi d-nesla tizlit-agi a Ǧaɛfar, tagi txedmeḍ single. Aṭas seg yilemẓiyen i nettwali ṭṭaxren i usuffeɣ-nni, les albums neɣ le CD, uɣalen yakk les singles. Non, tamezwarut, Wrida, il faut dire belli que la discographie actuellement ur tleḥḥu ara. Le problème de piratage-agi-nni, donc, ur neẓri ara est-ce que c'est vraiment tleḥḥu neɣ tleḥḥu ara, parce qu'ils piratent, voilà. Tella tayeḍ nniḍen. C'est vraiment cher d'enregistrer un album. Aṭas i iǧeɛlen nruḥ kan ad tenregistrer, c'est vraiment cher. Il faut payer le studio, il faut payer les musiciens, il faut payer le mastering, pas mal de trucs à faire. Donc, tellement le coût d'enregistrement est vraiment élevé, donc, msakit, ils optent pour enregistrer une seule chanson, xaṭer ils se permettent pas d'enregistrer un album. Tella tayeḍ nniḍen, nekkini, par exemple, am d-fkeɣ amek i xemmeɣ un single. Xedmeɣ, c'est pour me faire une promotion, parce que tura bac ad truḥ ad tkecmeḍ directement ar wannar-agi n ccna kan akka, nekk sɛeddaɣ taswiɛt ḥebseɣ akk, axaṭer niqal ccna-agi c'est pour des raisons professionnelles et tout. Nufa-d belli yewɛer ad nɣenni taswiɛt-nni. Mais asmi meḥsub décidiɣ ad d-uɣaleɣ, ufiɣ-d belli il faut quand même ad txedmeḍ en quelque sorte bac ad d-tkecmeḍ ar le public-agi, aqas quand même ad walin ce que vous faites. Xaṭer tura nekkini l'époque-nni i ḥebseɣ lɣenna, leɛjeb interprété. Ad nruḥ ad nali sur scène, ad nɣenni la chanson flan akken tella. On n'avait pas une touche personnelle, ur nekcim ara i tin akken i la création. Mais asmi ara tawḍeḍ ad d-créeḍ lḥaǧa, yewɛer ad txedmeḍ belli bnadem ad s-teɛǧeb. Parce que c'est nouveau. Ad s-tiniḍ nekkini tura comme xedmeɣ-d un texte d ajdid. Mačči n flan, mačči n flan. Une musique tajdidt, est-ce que ça va plaire aux gens? Yenna-d Ben Muḥemmed yiwen wawal yelha, sliɣ-as deg yiwen les cafés littéraires, nnan-as acu mi teqqareḍ asefru lɛali? Yenna-yas asefru lɛali, ẓid acu d asefru lɛali? Yenna-yas yekka-d seg wul, yettruḥ ar wul. Nekkini, après asmi d, j'ai pas regretté d'ailleurs le single-agi d-ssufɣeɣ, slan-as yemdanen, ssnen-iyi lɣaci yis, il faut dire la vérité. Ɛedda-d ar Saf Ǧaɛfar, akken ad txedmeḍ une belle chanson, aɛṭik ṣaḥa, yiwen ad k-id-ikritiki, yiwen, quand même, uɣaleɣ mussaneɣ s single-agi-nni, et c'est pour ça que tura actuellement, j'ai investi les réseaux sociaux, acuɣer? Parce que tura, xaṭer netta beaucoup plus la chanson d la radio tt-yesselḥuyen kter la télé. La radio zik, nekkni d'ailleurs zik ma kini, ma s-nniwen sɣan kini d la radio. D amkan i vraiment tettɛedday aṭas tẓuri. Nekkni acu d-nufa les réseaux sociaux-agi sɛan yiwet lḥaǧa telha. C'est-à-dire, ça permet à l'artiste ad d-exposer l'œuvre-ines facilement. U le public, pratiquement, tura, je pense, ulac win ur yesɛan ara Facebook neɣ Instagram, tout le monde yesɛa un compte i les réseaux sociaux. Donc, c'est un bon terrain à exploiter. U ça, nekkini, franchement, je commence à réussir daxel les réseaux sociaux. Xaṭer twalaḍ les dernières années-agi tenqes ciṭuḥ la scène. Donc on opte i les réseaux sociaux-agi quand même, nxeddem des lives, nxeddem des vidéos, d'ailleurs j'ai partagé trois autres chansons inu, xedmeɣ un hommage i Yidir, fell-as yeɛfu Rebbi, d'ailleurs je l'ai composé ussan-nni kan. Mais les jeunes-agi actuellement, nekkini je pense, Wrida, c'est un manque de moyens. Il leur faut un encouragement. Même daɛna tagi ttawil-agi n enregistrement, ilaq meḥsub les organismes-nneɣ ad ttɛawanen mliḥ inaẓuren-agi imaynuten. Ilaq ad sen-fken ciṭuḥ ufud, parce que acuɣer? Parce que tura y a des talents, nekkini je connais pas mal de jeunes artistes ttruḥun kan akkagi dans l'oubli, msakit. Alors que vraiment ils sont talentueux. Mačči muḥal c'est un autre Idir, mačči muḥal c'est un autre Meɛtub. Ɣef annect-agi i ilaq ama les wigad akk i yeṭṭfen akk lecɣal-agi, les éditeurs, xaṭer d nitni i d-yessufuɣen CD, i d-yessufuɣen les DVD d les clips, ma d l'ONDA, l'organisme l'ONDA i yettḥaraben akk ɣef wayen akk ixeddem akk unaẓur, mačči kan win i yettɣennin, neɣ win i yessefruyen, neɣ win ixeddmen lmusiqa, ayen akk yeɛnan idles, ama d amyaru, neɣ tura kecmen akk les plateformes, akken i s-neqqar, di tmura n medden akk, s leqwanen, yeɛni llan leqwanen i ilaqen ad ten-yessexdem umdan kan. Tura d lawan ad uɣalen, ad aẓen cwiṭaḥ ar zdat daɣen ula d nitni, xaṭer daɣen yelha-yasen ula i nitni. Xaṭer ma ttikkin akk s leqwanen i ilaqen ar tmura n medden, ula d ccɣel-nsen nitni ad yeffeɣ d leqdic. Ǧaɛfar, mi nettmeslay ɣef aṭas inaẓuren i yessufɣen tizlit-nneɣ ɣer tmurt taberranit. Nekkini actuellement, franchement, l'artiste, meḥsub, ici vraiment je suis touché énormément les dernières années, zik ḥemmleɣ-t Yidir. Ɣriɣ le livre-ines, ssufɣen-t-id récemment, quand même, je connaissais pas certaines choses. C'est des Turcs, c'est des Kurdes, c'est des Hindous, c'est des Ouzbeks, c'est des Russes. Quand même, la culture kabyle, tewweḍ am uɣalen ttɛawaden-tt s tmeslayin nniḍen anda yebɛed mliḥ mliḥ. Nekkini, mkan ad d-tiniḍ asmi qqareɣ meẓẓiyeɣ, ad d-tiniḍ ad ɛawden taɣect s teqbaylit, yella ur ttamneɣ ara. Seg yigenwan, seg zik telliḍ, seg yigenwan, seg zik telliḍ. Am ass-a am uzekka ad tiliḍ, am ass-a am uzekka ad tiliḍ. Taẓuri-k tebna ɣef wawal, Tugmeḍ-d deg uqbur yella, tugmeḍ-d deg uqbur yellan, s uẓawan yesɛan azal, kan seg ucewwiq yelhan, yekka-d seg ucewwiq yelhan. Tiɣri-nneɣ teffeɣ i umaḍal, kkes-d anida ur slan, kkes-d anida ur slan. Oh, oh, deg yigenwan seg zik telliḍ, deg yigenwan seg zik telliḍ. Oh, oh, am ass am uzekka ad tiliḍ, am ass am uzekka ad tiliḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧaɛfar, tanemmirt. Passage kan, akken. Tamedyazt taqbaylit, tamedyazt-nneɣ, yeɛni, tbeddu akk ɣef wannect-agi, xaṭer atan tura tenniḍ-d seg lina txeddmeḍ kečč tamedyazt. Lukan dɣa ad nruḥ ad aɣ-d-teɣreḍ akka abeɛḍ isefra txedmeḍ? Wagi, semmaɣ-as Tasusmi-w. Nniɣ-as aẓawan d-yeffɣen deg wallal, seg uḍad yennulen inzizen, yezzuzen deg medden acḥal, ikeččem ɣer wulawen, yal yiwen amek i s-yefka azal, amek i s-yeqqen imeslayen. Wissen ma yella ḥṣan d awal n tiɣri n win yessusmen. Xas akken teggun imi, xas akken deg iman tekmen. Ma yenna-tt-id iwumi, ma teqqim deg-s amek akken? Xas deg-s ad d-teǧǧ ccwami, ula ara yeffren f allen, yenjer tiɣri i tsusmi, tettmeslay s wallalen. Yenjer tiɣri i tsusmi, tettmeslay s wallalen. Wagi c'est le dernier poème-inu a Wrida. Bon, wagi, je me suis inspiré deg yiwet la chanson n Paul Simon, un grand artiste. Nekk ḥemmleɣ la musique-ines, par hasard, nekk ḥemmleɣ la musique n Sound of Silence, i s-isemma. Nekkini beaucoup plus teɛǧeb-iyi la musique-nni. Mais la musique-nni, vraiment, tu sens belli amek akken, am akken d le silence i d-iheddren, sincèrement. Après, truḥ-iyi-d l'inspiration-agi, effectivement. Nekkni s les artistes, des fois, nettqeṣṣir kra leḥwayeǧ s la guitare, nebɣa ad t-id-nini s usefru, wala wagi ad d-teffɣeḍ. Neqqar-it-id s la musique, voilà. Donc, j'ai fait un poème dans ce sens. C'est-à-dire, d tiɣri n tsusmi. Netta, des fois, llant kra leḥwayeǧ a Wrida, amdan imi ihwa, ur ideqq ara ad t-id-yini. Akka, c'est intime et tout, mais un artiste, yettwaṭṭef akken neqqar. Yesɛa yakk amek ad d-imeslay, d-imeslay s tmedyazt, di tezlit, d-imeslay. Ǧaɛfar, ass-agi tura, mi ara twaliḍ tizlit taqbaylit, twalaḍ tbedd tesɛa yakk imeqqranen di ccna-nneɣ, nettzuxxu yis-sen, xaṭer ǧǧan-d yiwen ugerruj d ameqqran i tezlit-nneɣ. Si tmezwura yakk i irefden acewwiq-nni. Yernu daɣen-nni, cukkeɣ, nekkni, ulac axxam anda ur tettafeḍ ara sɛan agiṭar, sɛan win yettɣennin daxel n wexxam, yak akka? Anda ulac ad tafeḍ abendayer. Anda ulac, akka, tidet. Netta tura la chanson kabyle, ad d-iniɣ tidet, tɛawen mliḥ idles aqbayli, idles amaziɣ s umata. D'ailleurs, ma tṛumarkiḍ les anciens artistes-nni, la plupart c'est des intellectuels. C'est pour ça i ttaken azal i wawal. Ẓran, xaṭer bɣan, ils veulent véhiculer des messages. U tis tnayen, tella yiwet lḥaǧa telha zik, inaẓuren zik ḥemmleɣ-ten, yiwet lḥaǧa, ils osent. Tella la créativité ɣer-sen, incroyable, ma hwa ma m-d-isufa kul seg wal. Mais ce que je constate actuellement, contrairement à les artistes n zik, txuṣṣ la créativité, je sais pas. Est-ce que d lxuf, ils osent pas créer. J'ai remarqué d'ailleurs, tura ma tṛumarkiḍ sur les réseaux sociaux, la plupart des artistes, c'est des reprises i xeddmen. Xedmen tazlit, txuṣṣ ass-agi, azekka ad tqeɛɛdeḍ. Mais zik, nekkini, ce que j'aime, les artistes-nni n zik, c'est formidable. Ils produisent. Azekka, la poésie tleḥḥu, ad k-id-nadiɣ les paroles-nni n zik. Donc, ma yeẓwer deg uẓawan kan, c'est bon. Les paroles yellan, u daɣ même ṣṣut, zik ad d-nini tidet, en matière de le vocal et tous les anciens artistes-nni neɣ ẓewren mliḥ. Nessaram akk, Zid Ǧaɛfar, yella usirem, mi llan akk les artistes akka am keččini, am aṭas inaẓuren ilmeẓyen, nudan yakk ɣef imezwura, ẓran d akken daxel n tezlit ilaq tamedyazt ad tili tesɛa lqima-s, aẓawan dɣa ad d-yernu netta. Yessefraḥen, xaṭer ula d imeqqranen-agi n ccna mi ara ẓren d akken llan ilmeẓyen i k-icban. C'est-à-dire, moment ad d-nini anda i yella lexṣaṣ, Mačči d lɛib. Ahat, peut-être, lukan ad nruḥ à les artistes, les États-Unis, am inin il y a des manques. Nekkni le manque-nneɣ d wagi. Quand même, c'est, nekk ttqeṣṣireɣ armi d-udreḍ Si Crif. Ad nɛawed ad nsellem fell-as tikkelt nniḍen. Yettqeṣṣir-iyi di teswiɛt-nni, yenna-yak ad d-iruḥ l'éditeur ar ɣur-k les années 70, ad yennigusi acḥal i s ara yaɣ le produit. Tma d l'éditeur ad k-d-ifken idrimen. Tellement ça marche. Donc un artiste di teswiɛt-nni ad yeqdec. Je pense que c'est pour ça qu'ils produisent aṭas ɣef tura. Xaṭer financièrement, l'art, ilaq ciṭuḥ les finances bac ad tréussiḍ di le domaine-agi n lmusiqa, a Wrida. Akken yebɣu yili, illa les réseaux sociaux-agi merra, mais il faut avoir des produits pour réussir. Ça demande des moyens. U diɣen akid, ticki illa la finance. Ma ẓewreɣ nekkini tura tẓuri, tečča-yi aɣrum. Aql-i nekk tura ad xedmeɣ autre chose. Je préfère ad xedmeɣ taẓuri-agi, alors que c'est un loisir, en même temps c'est un gagne-pain, pourquoi pas. Donc ad sɛuɣ afud ad xedmeɣ. Xaṭer ma tettakeḍ-as aṭas n lweqt, tettakeḍ-as ttawil aṭas, la chanson-nneɣ kan nekkni ara yalin ar zdat. U actuellement, nekkini, ad d-hedreɣ ɣef la génération-inu, il y a énormément d'artistes a Wrida. Je les connais un par un, ma hwa ad nefteḥ la liste, ur tettfak ara, ma il y a énormément de jeunes artistes pétris de talent. Franchement, ils sont vraiment talentueux. Ruḥen kan akka msakit dans l'oubli. Yiwen ur ten-yessin. L'accès à la scène txuṣṣ ineggura-agi, ur neẓri acuɣer. Ixuṣṣ leqdic n tdukliwin, zik, axaṭer quand même la scène tettɛawan mliḥ a Wrida. Ayɣer? Parce que ma ad d-tɛeddiḍ sur scène, ha le public zdat-k. Surtout la scène. Les médias lourds. La chaîne 2, par exemple, neɣ la télé et tout ça, tleɛɛeb mliḥ le rôle, même spirituellement, c'est psychologique, c'est logique diɣen. Ur tettɛeddiḍ ara les médias, donc tewwiḍ ara en quelque sorte, txuṣṣ-ik une étape. Daɣen, ilaq ad t-id-nini, d akken wigad icennun, ilmeẓyen ad zzin ciṭuḥ akkagi ar imedyazen, xaṭer llan imedyazen. Llan imedyazen, akka am Si Crif, ayɣer ala, ur tettili ara tegnit i netta ad yili deffir n waṭas inaẓuren. Ad d-neddmeḍ adlis i d-issufeɣ Ɛmer Mezdad, Tafunast Igujilen. Aṭas i yecna Mennad si tmedyazt-nni. Yidir, acḥal n tmedyazt inaẓuren nniḍen i yecna? Yak akka. La poésie, Yidir, aṭas inaẓuren ara naf, ad naf Ɛmer Ṣerṣur yecna tamedyazt n Ben Muḥemmed, ad naf Si Muḥemmed Belḥanafi daɣenni, aṭas i yecnan tamedyazt-ines, ad naf Crif Xeddam tecna Newwara. Imedyazen am wigi, am Si Crif, am wiyaḍ, ayɣer ur ttuɣalen inaẓuren ɣur-sen i wakken ad xedmen lxedma jmiɛ? Tella tagi, tella, tlaq ad tili da, Wrida, c'est normal. Zik nekkini, ce que j'ai constaté, i teswiɛt-nni, les années 70, ayɣer inaẓuren ssawalen i yimedyazen. Tamezwarut, les chanteurs-nni xeddmen tamedyazt, mais tellement ileḥḥu le produit teswiɛt-nni, il faut le dire wagini, la discographie tleḥḥu. Imir-nni si la cassette VHS neɣ amek i s-qqaren akken, tleḥḥu. Donc ma tebɣiḍ ad tesleḍ i At Mangellat, ruḥ ad d-taɣeḍ takassit n At Mangellat. Ulac anda ad tkupiyeḍ. Donc le pire des cas, ad am-tt-id-yerḍel yiwen ad s-terreḍ. Mais tura ça marche pas. Tura ad truḥeḍ ad d-tessufɣeḍ les disques, a Wrida, ad ten-tafeḍ qqimen i l'étage. Parce que acuɣer? U diɣen nekkini en tant qu'artiste, je préfère ad xeṣreɣ l'album-nni que de priver le public ur s-isell ara dɣa, un peu. Ama walan belli qu'ils se permettent pas de l'acquérir, neɣ walan teccer, neɣ je sais pas. On le publie sur internet, on n'a pas le choix. Axaṭer daɣ bac ad k-issinen, ilaq ad as-sellen. Daɣ bac akken ad tkemmleḍ keččini ad k-sellen, ilaq ad tezzenzeḍ quand même. Ilaq meḥsub ad neḥseb l'artiste mačči objet, isem-is mačči sur le plan formel, non. Un artiste, mačči d lḥaǧa nezmer ad d-nehder s leqwanen, non. C'est quelque chose d'émotionnel, c'est quelque chose de subjectif, c'est pas quelque chose i nezmer ad najeɛ. Asefru ma yelha, sefhem-iyi-d acuɣer i yelha Wrida, c'est inexplicable. Lḥaǧa, c'est ça la magie de l'art. Nekk ttwaliɣ tagini i d-tudreḍ, l'ONDA, ilaq ad twali quand même daɣen ad d-taf ttawil. Inaẓuren-agi ixeddmen les singles, neɣ je sais pas, ad d-taf ttawil amek ad commercialiser les produits-nsen, pourquoi pas. Yezmer ad d-yessufeɣ un single ad iréussi. C'est l'occasion ad enregistrer un album, ad enregistrer des albums. U diɣen nekk icebba-yi Rebbi ma tleḥḥu la discographie. Les plateformes de téléchargement légal sont exploitées. Xaṭer daɣen nekkni s inaẓuren-agi aṭas n lɣaci ttɛicin yis-neɣ. Ttɛicin yis-neɣ wid isekrun les sonos, ttɛicin yis-neɣ les transporteurs, xaṭer c'est ça, pour faire une économie, ilaq kullec ad yili deg-s. Ad yili yidles, ad tili tẓuri, ad yili le sport. Et nekkni tura le sport ma twaliḍ un stade, il génère des fortunes, ad d-ruḥen, ils vont se déplacer. C'est le sport. Ad nehder tura f inaẓuren actuellement, ad teṭṭfeḍ Ɛebdelḥeq Saḥel, quand même c'est un jeune artiste, mais il faut dire que belli ixeddem ḥaǧa zeddiget mliḥ. Nekkini ḥemmleɣ-as sselɛa, je suis fan de lui. Alors que waqila rebɛa f leɛmer, mačči. Mais quand même, je suis fan, ɛṭi-t ṣṣeḥḥa, il fait quelque chose de beau. Malek Bachi, ad neṭṭef Ǧilali Tumert. Quand même, c'est un jeune artiste, il a sa propre touche. Lifa Hennad. Semḥen ma nettu-ten ɛla kulli ḥal, mais quand même, c'est des artistes, j'apprécie ayen ixeddmen. Imecṭaḥ-agi d-yekkren tura Bilal Muhri, quand même, c'est un artiste vraiment, il a une voix. Azedin afud igerrzen, d ameddakel-iw d'ailleurs Bilal, je lui passe le bonjour. Sans parler des musiciens. Le single-agi ara smektiɣ xedmeɣ-t avec un ami, ad t-yerḥem Rebbi, Hennad Muḥemmed. Yella daɣ yiwen n taddart-iw, isem-is Ḥaǧ Ḥmed Dris Saɛid. Pratiquement zgiɣ nekk i s-ixeddmeɣ. Souvent nekk i s-nxeddem, ama les festivals, ama la scène, ḥemmleɣ ad xedmeɣ i Saɛid, c'est un ami. D mmi-s n taddart-iw aussi. Wigi meḥsub wigi ad ssneɣ. Il faut voir, c'est un potentiel iruḥ kan akka. Ǧaɛfer, ad nekfu tadwilt-nneɣ iḍ-agi, ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Neqqim-d, nqeṣṣer cwiṭ, nesmekta-d akk ciṭṭuḥ kra inaẓuren ahat i nettu. Ciṭṭuḥ tamuɣli-nneɣ ɣer imedyazen, xaṭer qqaren-ak, awal mi ara d-yeffeɣ ur yettuɣal ara, akka. Yelha yiwen ma yefka-yas lqima, labeɛda wigad-agi akk ixeddmen tamedyazt, xaṭer ad d-teqqim di tezlit, ad d-teqqim d asefru daɣen. Kina afud igerrzen. Nekkni tikwal nessaram un album, meɛna ak nessirem afud igerrzen, ur nessirem ayen ay yeffɣen fell-ak daɣen-nni, xaṭer atan tegreḍ-d aḍar-ik ar tẓuri. Ur ẓriɣ ara acu n tezlit i tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tekfuḍ d awal aneggaru i yiḍ-agi-nneɣ. Am d-iniɣ tikkelt nniḍen, tanemmirt a Wrida, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa f tinebgit-agi. Franchement, je suis reconnaissant. Et quand même, ak-yefk yiwen azal, voilà. Nburref ciṭṭaḥ akken neqqar s teqbaylit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Franchement, l'émission tɛedda dans des conditions vraiment, ad d-nini familiales akk. Melmi ad d-tsawlem, twalam belli ḥwaǧen, aql-aɣ dagi. Nekkni kan, ma nufa-d anda ara slen ayen i nxeddem. Ça me fait plaisir. Voilà, d aya kan ad d-iniɣ. Anta tizlit i tzemreḍ ad aɣ-d-tekfuḍ yis iḍ-agi, pabaḍ akka inaẓuren i tebɣiḍ, Ccix Aɛrab Uyezgaren, mi hwa-yak? Ad tt-id-nawi ma hwa-ya. Ad d-nawi la chanson-nni, yeqqar Ceyyɛet-as ad d-yas, une très belle chanson. Il l'a composée, ma ṣeḥḥant, il l'a composée en 1947, si je me suis pas trompé. C'est parmi les premières chansons-ines, Ccix Aɛrab Uyezgaren. Ḥemmleɣ-tt mliḥ tezlit-nni. D'ailleurs, c'est ma chanson préférée. D'ailleurs, mussaneɣ mliḥ yis nekk kra teswiɛt akken mi d-mmugren akken Ceyyɛet-as, je l'ai interprété plusieurs fois. U diɣ ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma i Ccix Aɛrab Uyezgaren, c'est un monument de la chanson kabyle. C'est un grand artiste. Tanemmirt a Ǧaɛfer, tanemmirt i kunwi d-iqqimen akka yid-neɣ. Ad nekfu tadwilt-nneɣ s tezlit Ccix Aɛrab Uyezgaren, Ceyyɛet-as ad d-yas, meɛna ad ɣ-tt-id-iɣenni Ṣaf Ǧaɛfer. Ceyyɛet-as ad d-yas, ceyyɛet-as ad d-yas, fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. Fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. Seg wasmi truḥeḍ d aɛiwez-ik, nurga neɣ iḍ d wass. Ad ttxemmim yezga fell-i, tasa-w tettbeddil kul ass. Seg wasmi truḥeḍ d aɛiwez-ik, nurga neɣ iḍ d wass. Ad ttxemmim yezga fell-i, tasa-w tettbeddil kul ass. A baba ma d ṣṣdaq-iw xas zzenz-it fell-as. A baba ma d ṣṣdaq-iw xas zzenz-it fell-as. Ceyyɛet-as ad d-yas, ceyyɛet-as ad d-yas, fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. Fkiɣ-as lɛahd asmi iruḥ ur t-ttuɣ ara. Nnif imulan meqqer ur yettbeddil ara. Fkiɣ-as lɛahd asmi iruḥ ur t-ttuɣ ara. Nnif-im ula meqqar ur yettbeddil ara. Ulac win icuba ɣur-s d azeǧǧig n lḥara. Ulac win icuba ɣur-s d azeǧǧig n lḥara. Ɛecciɛet-as ad d-yas, ɛecciɛet-as ad d-yas, fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. Ay itbir ma tesrifgeḍ, berka kan di lpari. Ay itbir ma tesrifgeḍ, berka kan di lpari. Lqub n medden warit, fell-ak ibbubbeɣ ccḥani. Teǧǧiḍ ṣṣura-w tedbeɣ, lbaz bu sḥari. Teǧǧiḍ ṣṣura-w tedbeɣ, lbaz bu sḥari. Ɛecciɛet-as ad d-yas, ɛecciɛet-as ad d-yas, fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. Fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. Ɛecciɛet-as ad d-yas, ɛecciɛet-as ad d-yas, fell-as i yeṣber wul-iw, ur zewǧeɣ fell-as. A tamurt n Leqbayel, dinna tezdeɣ lḥerma. D kemmini i nḥemmel, mechuṛa deg tmura. Ṭaleb di bab igenwan, ṭaleb di bab igenwan, yuɣal waṛ-ik s imawlan. Si Muḥ Umḥend a wi k-id-yerran. Aẓar. D tadwilt sɣur Wrida Sider.